Leikurinn hófst nokkuð rólega og höfðu veður aðstæður sín áhrif. Mikill vindur og þó nokkuð rigning. Fyrsta alvöru færi leiksins kom eftir sléttar 22 mínútur þegar Aron Elís Þrándarson skaut boltanum rétt framhjá. Víkingar skoruðu fyrsta mark leiksins á 38. mínútu þegar Matthías Vilhjómsson skallaði boltan á nærstönginni eftir hotspinnu framhjá Kristján Leijal og í marki Káa. Frábærlega gert og staðan 1-0. Káamenn ósáttir en þeir vildu meina að Gunnar Vatnamar hafi brotið á Dusan Berkovic í aðdraganda marksins. Leikurinn frekar lokaður í byrjun síðari hálfleiks en víkingar samt sem áður einu skrefu undan. Káa náði ekki að skapa sér mörg færi og fór mikil orka hjá liðinu í fyrri hálfleikin þar sem þeir léku gegn vindinum. Víkingar fengu aukaspyrnu fyrir utan vítateig 20 mínútum fyrir leikslok. Daniel Djuric tók spyrnun og var hún algjörlega frábær. Hann teiknaði boltan beint á Aron Elís Þrándarson sem stýrði boltanum í netið og staðan orðin 2-0 fyrir víkinga. Útlitið dökkt fyrir Káa. En norðanmenn ekki þekktir fyrir að gefa stu. Fyrirliði liðsins Ívar Örn Árnarson minkaði muninn 10 mínútum fyrir leikslok með frábæru skoti. Káa fór framar á öll næstu mínútur og þá opnaðist allt fyrir víkinga. Ari Sigurpálsson nýtti sér það og skoraði mark sloppin einn í gegn. Hann var nýkomin inn á öllin. Káamenn náði ekki að svara að þessu sinni og víkingar bikarmeistarar fjórða skiptið í röð. Magnaður árangur og var mikið fagnað þegar að dómari leiksins flautaði til leiksloka.